পরিবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangjak samo joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o, tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o, tre gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Kisa rang mari baino kwbang rang puisa ajinani kaisa sep kaham. Nini nokni pukhri o no khlai di dal bidal beremni achar. Rang mari kisa baino tabuk Mandai Chargoria kamini takhuk Ranjan Debbarmani aro manthogo dal bidal beremni kaham apona. Manthogo kotor tei chikon abwsa. Apona nangnai lukurok kwrwngdi o kokdukni mario 9862025654 eba 7005258458. Chargoria, Mandai Bazar. Chini oro joto amano, katla, rui, milka joto aman thogo. Chwng oro silver carp, karpu, Japan puthi, tei joto ano tongo. Kaham khe grass carp bo tongo, kaham a. Tei kom rate no manai, kom damwi no a manai, manthoknai. Chini obo jagani mung wngkhai Chargoria village. Pranab Vidya Bhavan ni gana o lake tongo kaisa, charta lake tongo, a jaga no manthoknai, a kom rate no manthoknai. It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, lifesavers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink. Refresh your feelings. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজ সাধ্য দামে। Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। প্রাণ লিচি ড্রিঙ্ক, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি। Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। This is Celia Jamatia. Hello and welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headlines of the day. Educated boys and girls should come into politics, then there will be a change in politics. We should use our talent, knowledge and intelligence for the development of society and the country. Chief Minister Dr. Manik Saha said this at a reception for meritorious students of secondary and higher secondary level of Bardowali Assembly Constituency at Agartala Town Hall. Minister Ratan Lal Nath questioned the knowledge of the language of leader of the opposition Jitendra Chaudhary. At a press conference at the state BJP office on Tuesday, Minister Ratan Lal Nath commented that if the knowledge of the language is not correct, the ability to speak or understand is limited. In a tragic incident, three teenagers drowned while bathing in Arundhati Nagar agriculture pond and lost their life. Their names are Subhajit Dey, Bobby Shukla Das and Shubham Dev. The deceased person were rescued by the fire service personnel and taken to hospital. Two people were injured in a head-on collision between Maruti vehicle bearing number TR01BG0763 and TR03C4340 auto. Incident took place at Sepahijala Noka Ghat area. Later, the injured were taken to Bishalgarh Hospital by the fire brigade personnel. For the past few days, Tipra Motha has been vocal in demanding the deportation of illegal migrants of Bangladesh. State opposition leader Jitendra Chaudhary has opened up on this issue. Three people severely injured in a head-on collision between two bikes. Incident took place at Koraliamura under Sonamura Police Station. The injured were firstly taken to Sonamura Primary Health Center and later two critically injured referred to Agartala GB Hospital. Bringing to you the news of the day. Educated boys and girls should come into politics, then there will be a change in politics. We should use our talent, knowledge and intelligence for the development of society and the country. Chief Minister Dr. Manik Saha said this at a reception for meritorious students of secondary and higher secondary level of Bardowali Assembly Constituency at Agartala Town Hall. On Tuesday, a short ceremony was held at Agartala Town Hall to felicitate the meritorious students of higher secondary and secondary exam of Town Bordowali Assembly Constituency. The ceremony was organized by the BJP Town Bordowali Mandal. The Chief Minister of the state, Dr. Manik Saha, was present as the chief guest at the event. While discussing the event, Chief Minister Dr. Manik Saha said that educated boys and girls should come into politics. Then there will be change in the politics. We should use our talent, knowledge and intelligence for the development of society and the country. Smart classes has been introduced in about 854 schools in the state of Tripura. Tinkering labs have been set up in about 227 schools. The Chief Minister also gave information about the projects launched by the state government for the development of the education system. Surya Tapa, Surya Tapa Sengupta. ক্যান্ডিডেটসদের উদ্দেশ্যে বলছি, আহানা দত্ত, ইস্মিতা দত্ত, এদিকে, এদিকে। সূর্য থাপা সেনগুপ্তা। অনেক কিছুই দেখছি এবং শিখতে চেষ্টা করছি। আমার পূর্ববর্তী বক্তা বলেছেন, আমরা সবাই জানি মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি পরীক্ষা পে চর্চা এই অনুষ্ঠান একটা করেছিল, নিশ্চয়ই আপনাদের মনে আছে। পরীক্ষাকে চ্যালেঞ্জ হিসেবে নেওয়া, এটা টেনশনের যাতে বস্তু না হয়, সেই দিকে উনি সবসময় চিন্তা করতেন। প্রতি অনেক বছর ধরে উনি এটা করছেন এবং আমরাও সেটাকে শুনতাম, দেখতাম। বিভিন্ন স্কুলে আমাদের উপস্থিতি ছিল। টিভির মাধ্যমে উনি কিভাবে মানুষকে, যারা স্টুডেন্টরা আছেন, তাদের যে স্ট্রেস, থাকে, তার থেকে কিভাবে মুক্ত রাখা যায় পরীক্ষার ক্ষেত্রে, পরীক্ষার সময়, সেই ব্যবস্থা উনি করেছেন এবং আগামী দিনেও করবেন। তো এই ধরনের তো অবস্থা আমরা আগে কোনোদিন কোনো প্রধানমন্ত্রীজিকেও দেখিনি। এই যে স্ট্রেস রিলিফ করা, এটা একটা সাংঘাতিক বিষয়। সারা বছর ধরে আজকে এখানে উচ্চ মাধ্যমিকে যারা পাশ করেছেন, এখানে মাধ্যমিকে যারা পাশ করেছেন, যারা মাধ্যমিকে পাশ করেছেন, আরও 2 বছর উচ্চ মাধ্যমিক, তো এই তো স্টেপস জীবনে সামনের দিকে এগিয়ে যাওয়ার জন্য, these are all মানে স্টেপস। সেই স্টেপসের পাশাপাশি যদি এরকম ব্যক্তি বা গার্জিয়ান থাকে, গার্জিয়ানরা তো ঘরের ভিতর গার্জিয়ান তো আছেনই, মার বিষয়ে mother is the best teacher বলেছেন, বাবা তো থাকেনই, বাবার অবদান তো ভোলা যায় না। গত পরশু দিনই ফাদার্স ডে গেল, অনেকে সোশ্যাল মিডিয়াতেও দেখলাম যে father is best, কিন্তু mother is also the best. যে সেই জায়গায় আমরা সবাই মিলে আমার ছেলে মেয়ে ভালো রেজাল্ট করুক, যার যার মতো করে সবাই চেষ্টা করে, যে যে জায়গায় থাকুক। তো আজকে যারা এখানে 60%, 60 বা 60%-এর উপরে যারা পেয়েছে, এই 8 নং বরদোয়ালি বিধানসভার অন্তর্গত 60%-এর উপর থেকে যারাই পেয়েছে, তাদেরকে আমি এই যে সাফল্য ওরা পেয়েছে, আন্তরিক শুভেচ্ছা ও ধন্যবাদ জ্ঞাপন করতে চাই। যারা 60%-এর নিচে পেয়েছে, এর অর্থ এই না যে ওরা সাফল্য করে, সাফল্য পায়নি, তারাও পেয়েছে, কিন্তু জায়গার কারণে আমাদেরও লিমিটেশন করতে হয়। তাদেরকেও আমরা শুভেচ্ছা জানাতে চাই। মন খারাপের বিষয় নয়, এবং ভালো, মানে পরীক্ষায় ভালো রেজাল্ট করলে আগামী দিনে একদম ভালো হবে, এরকমও আমরা বাস্তব জীবনে আমরা দেখেছি। অনেকে কম নম্বর পেয়েও বাস্তব জীবনে অনেকে ভালো করেছে। কাজে ধৈর্য এবং যদি অধ্যবসায় থাকে, তাহলে যে সমস্যাটা আছে তার থেকে বেরিয়ে আসতে পারে। The Chief Minister and other guests felicitated the meritorious students and given them award at the event. Apart from the Chief Minister, Bardowali Mandal President Shyamal Kumar Dey, Sadar District Urban Area Committee President Ashim Bhattacharya, Corporators Abhijit Malik, Ratna Datta and others were present at the event. মিষ্টির ব্যবস্থা রয়েছে, আপনারা মিষ্টি নিয়ে যাবেন। Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. Rammohan Bhattacharya. এদিকে, এদিকে। এদিকে, এদিকে। Minister Ratan Lal Nath questioned the knowledge of the language of leader of the opposition Jitendra Chaudhary. At a press conference at the state BJP office on Tuesday, Minister Ratan Lal Nath commented that if the knowledge of the language is not correct, the ability to speak or understand is limited. CPIM State Secretary Jitendra Chaudhary has once again shown his incompetence. Recently, at the CPIM program in a subdivision, Jiten Babu criticized former Chief Minister MP Biplab Kumar Deb and made a comment that the taller the person, the more stupid he is. Even BJP, Tipra Motha and the current Chief Minister of Assam have been called Batpar. Minister Ratan Lal Nath criticized Jitendra Chaudhary at the press conference today. Ratan Lal Nath commented that Jiten Babu has directly insulted those who are physically tall. So if Jitendra Chaudhary is healthy, he should apologize publicly. Minister Ratan Lal Nath questions the knowledge of the language of leader of the opposition, Jitendra Chaudhary. He commented that if the knowledge of the language is not correct, the ability to speak or understand is limited. তার ভাষা জ্ঞানের অক্ষমতাকে তুলে ধরলেন তার বক্তব্যে। রাজ্যের একটি মহকুমায় বক্তব্য রাখতে গিয়ে তিনি বলেছেন, "লম্বা যত আহাম্মক তত।" এই কথার অর্থ কি দাঁড়ায়? যে যত লম্বা সে তত আহাম্মক এবং নির্বোধ। আরো কি বলেছেন? বিজেপি বাটপার। আরো কি বলেছেন? তিপ্রা মথা বাটপার। আরো কি বলেছেন? আসামে একজন বাটপার আছে, উনি আগে স্বাস্থ্যমন্ত্রী ছিলেন, বর্তমানে মুখ্যমন্ত্রী। উনি শ্রদ্ধেয় মুখ্যমন্ত্রী হেমন্ত বিশ্ব শর্মাকে বুঝাতে চেয়েছেন। আমার বক্তব্য হলো, এই যে জিতেন বাবু আবার কিন্তু ওনার যাচ্ছে না কোয়ালিটি। তিনি এ কথাটি মাথায় রেখেছেন যে রাজ্যের এবং রাজ্যের বাইরে অনেক কমিউনিস্ট নেতা রয়েছেন যাদের উচ্চতা আমাদের বিপ্লব বাবুর থেকে অনেক অনেক বেশি। এবং তার দলে যারা দৈহিক উচ্চতার দিক থেকে, তারা সকলে, জিতেন বাবু বুঝাতে চেয়েছেন, তারা আহমক এবং বুদ্ধিহীন বলে ধরে নিয়েছেন বলা যায়। জিতেন বাবু তো জানেন না, আমেরিকার যে বিখ্যাত বিজ্ঞানী রবার্ট ওয়াল্ডোর দৈহিক উচ্চতা 8 ফুট 11 ইঞ্চি। আমাদের দেশের বিখ্যাত লেখক বিকাশ উপল্লা, হরিয়ানা, দৈহিক উচ্চতা 8 ফুট 2 ইঞ্চি। চিত্র পরিচালক সত্যজিৎ রায়, রবীন্দ্রনাথ ঠাকুর, সৌমিত্র চট্টোপাধ্যায়, এরকম বহু ব্যক্তিত্ব রয়েছে যে তারা দৈহিক দিক দিয়ে অনেক অনেক বেশি উচ্চতা। এখানে সাংবাদিক বন্ধুর মধ্যে অনেক আছে লম্বা লম্বা, এটা তার দৈহিক বিষয়। তো এই যে, অথচ তার কথায় এই যত লম্বা আছে সব আহমক এবং নির্বোধ। জিতেন বাবুকে তার দলের মাননীয় মানিক সরকার, উনিও লম্বা, এবং অঘোর দেববর্মা, উনিও লম্বা। আসল কথা হলো ভাষা সংক্রান্ত জ্ঞান ঠিকঠাক না থাকলে কথা বলা বা বোঝার ক্ষমতা কম থাকে। Minister Ratan Lal Nath further said that the opposition leader is trying to heat up the market by saying nonsense. Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang. In a tragic incident, three teenagers drowned while bathing in Arundhati Nagar agriculture pond and lost their life. Their names are Subhajit Dey, Bobby Shukla Das and Shubham Dev. The deceased persons were rescued by the fire service personnel and taken to hospital. It is learned that three people named Subhajit Dey, Bobby Shukla Das and Shubham Dev drowned in the water while taking bath in Arundhati Nagar agriculture pond. Seeing the incident, the villagers informed the fire brigade and the police. The relatives and family of the three teenagers rushed to the spot. Police and fire personnel rushed to the spot after receiving the news. Area MLA Meena Rani Sarkar also went to the spot. They started searching for three missing teenagers. The three teenagers were rescued after about an hour and a half of efforts. খেতে বসছিলাম, তখন আমার মাতৃকুল রতন দা, রতন ঘোষ, তিনটা ছেলে জলে পড়ে গেছে, তার মধ্যে একটা পেয়েছে, উনি মারা গেছে, আর দুটোকে একটু খুঁজে পাওয়া যাচ্ছে না। তখন আমি তাড়াতাড়ি করে এখানে চলে এসেছি। তো দুটোকে এখন খোঁজা হচ্ছে, দেখা যাক। খবর পাই যে বাধারঘাট মাতৃপল্লী এগ্রিকালচারে এখানে একটা পুকুর, এখানে তিনটে ছেলে স্নান করতে এসে জলে ডুবেছে। তখন খবর পেয়ে আমরা আসি এবং fire service team আসে এবং পুশ করে প্রথমে একটা ছেলেকে রেস্কিউ করে হসপিটালে পাঠায়, পরবর্তী সময় আরও দুটো ছেলেকে রেস্কিউ করে হসপিটালে পাঠিয়েছি। আমার পাড়ার একজন ছোট ভাই আয়া ডাক দিছে যে বলে তারা লগে আর বন্ধু বান্ধব আরো তিনজন আছিল, চারজন এক স্নান করতে আইছিল, তিনজনে এনে জলের ভিতর থেকে তো ওই যে ডুবে গেছে। তো আমি যথারীতি ওইদিকে খবর পাই, ওইখান থেকে হয়তো বা 10 মিনিট পরে যে আমি আইয়া একটু খোঁজাখুঁজি করার পর একজন পাইছি, তো হের লগে কথা দিয়েছি বলে হ্যাঁ কইছে আর দুজন আছিল, বাদ বাকি। Although they were taken to the hospital, they could not be saved. All of them were declared dead. The tragic death of three teenagers in the area has cast a shadow of grief. The relatives broke down into tears. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. Two people were injured in a head-on collision between Maruti vehicle bearing number TR01BG0763 and TR03C4340 auto. Incident took place at Sepahijala Noka Ghat area. Later, the injured were taken to Bishalgarh Hospital by the fire brigade personnel. Two people were injured in a head-on collision between Maruti vehicle bearing number TR01BG0763 and TR03C4340 auto. The injured driver names are Tapas Sarkar and Maruti vehicle driver Kamal Debnath. Incident took place at Sepahijala Noka Ghat area. Later, the injured were taken to Bishalgarh Hospital by the fire brigade personnel. Both the vehicle was damaged in the collision. দাদা, আপনার নামটা কি? তপন সরকার। বাড়ি কোনখানে? উদয়পুর jail road. The police of Bishalgarh Police Station reached at the incident place on receiving the information and started taking the investigation. Reported by Jivan from Bishalgarh, Chini Khorang. দেখি। খুলেন তো দাদা, দরজা খুলেন। চাবি আছে? চাবি জানি কই, এটা অন হয়েছে তো গাড়ি। চাবি তো নাই এটি। For the past few days, Tipra Motha has been vocal in demanding the deportation of illegal migrants of Bangladesh. State opposition leader Jitendra Chaudhary has opened up on this issue. CPIM State Secretary LOP Jitendra Chaudhary said that Tipra Motha was born in 2029. The political party has not even completed 5 years. But in these 4 years, the people of the state have set different goalposts in front of them by saying things like Greater Tipraland, one last fight, no compromise. But can't score a goal on any goalpost. They are misleading simple people by making new and interesting claims. People need to understand about this. This is what opposition leader Jitendra Chaudhary. আসলে এই রাজনৈতিক দলটি বিগত মাত্র এই 4 বছর সময়তে, 21 সালে মাত্র এই দলের জন্ম, 5 বছরও পুরো হয়নি। এই 4 বছরের মধ্যেই ইতিমধ্যে Greater Tipraland, One Last Fight, No Compromise, Tiprasa Accord, অর্থাৎ এক এক সময়তে এক এক ধরনের গোলপোস্ট রেখেছে, কিন্তু কোনো গোলপোস্ট গোল করতে পারে না, অর্থাৎ তাদের দাবি পূরণ করতে পারে না, পূরণ করার কোনো উদ্দেশ্য নেই। কাজেই এই সরল সিধে মানুষদেরকে একটু বিভ্রান্ত করে মুখরোচক নতুন নতুন দাবি তুলে এগুলি করাচ্ছে। মানুষকে এগুলি বুঝতে হবে, এর পেছনে আসল উদ্দেশ্যটা কী। Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang. Three people severely injured in a head-on collision between two bikes. Incident took place at Koraliamura under Sonamura Police Station. The injured were firstly taken to Sonamura Primary Health Center and later two critically injured referred to Agartala GB Hospital. Every day, road accident incident happen in one place or the other across the state. Three people severely injured in a head-on collision between two bikes. Incident took place at Koraliamura under Sonamura Police Station. The people nearby rushed to the incident place upon hearing the accident. The injured were firstly taken to Sonamura Primary Health Center and later two critical injured were referred to Agartala GB Hospital. RTA case. MD একজনের নাম হচ্ছে সাইফুল ইসলাম, 21 বছরের, আতিকুল ইসলাম, 42 বছরের, আর রিমন, 18 বছরের। তিনজনের condition stable, but ওদের কিছু মাস্কুলোস্কেলেটাল ইঞ্জুরিজ ছিল, যে কারণে ওদেরকে হায়ার সেন্টারে রেফার করা হয়েছে অর্থোপেডিশিয়ান কনসালটেশনের জন্য। কোথায় কোথায় আঘাত লাগে ওদের? সাইফুল ইসলাম, ওর ডান হাতে আঘাত লাগে, সরি, সাইফুল ইসলামের বাঁ হাতে আঘাত লাগে, আর আতিকুল ইসলামের ডান পাতে। তার মধ্যে কজনকে রেফার করা হয়েছে? তিনজনকে রেফার করা হয়েছে, এর মধ্যে দুজনকে রেফার করা হয়েছে হায়ার সেন্টার জিবিতে for further treatment, আর একজনকে রেফার করা হয়েছে মেলাঘর হসপিটালে সিটি স্ক্যান করার জন্য। The family of the injured people were worried and saddened by this incident. Bureau Report, Chini Khorang. Now, it's time for a short break. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Welcome back to the most exciting and exclusive news after a short break. Once again, let us look at the headlines of the day. Educated boys and girls should come into politics. Then there will be a change in politics. We should use our talent, knowledge and intelligence for the development of society and the country. Chief Minister Dr. Manik Saha said this at a reception for meritorious students of secondary and higher secondary level of Bardowali Assembly Constituency at Agartala Town Hall. Minister Ratan Lal Nath questioned the knowledge of the language of leader of the opposition Jitendra Chaudhary. At a press conference at the state BJP office on Tuesday, Minister Ratan Lal Nath commented that if the knowledge of the language is not correct, the ability to speak or understand is limited. In a tragic incident, three teenagers drowned while bathing in Arundhati Nagar agriculture pond and lost their life. Their names are Subhajit Dey, Bobby Shukla Das and Subham Dev. The deceased persons were rescued by the fire service personnel and taken to hospital. Two people were injured in a head-on collision between Maruti vehicle bearing number TR01BG0763 and TR03C4340 auto. Incident took place at Sepahijala Noka Ghat area. Later, the injured were taken to Bishalgarh Hospital by the fire brigade personnel. For the past few days, Tipra Motha has been vocal in demanding the deportation of illegal migrants of Bangladesh. State opposition leader Jitendra Chaudhary has opened up on this issue. Three people severely injured in a head-on collision between two bikes. Incident took place at Koraliamura under Sonamura Police Station. The injured were firstly taken to Sonamura Primary Health Center and later two critically injured referred to Agartala GB Hospital. Bringing to you the news of the day. A 50 years old man committed suicide. His name is Kinkar Devnath. Incident took place in Uttar Charilam area. The police Bishalgarh Police Station rushed to the incident place on receiving the information. It was learned that Kinkar Devnath, 50 years old, a resident of Uttar Charilam, committed suicide in absence of his wife when she went for rega work. His wife witnessed the incident after returning home from the work. The neighbors came rushing to their house on hearing the scream of the wife. The corpse was later taken to Bishalgarh Hospital for the postmortem. তান না মারুদে না, তানে হঠাৎ হঠাৎ ইয়ো ফাঁসি দিয়া লাইছে ঘরের ভিতরে। তানে মেইন নাম কিঙ্কর দেবনাথ আর কি। এমনি কোনো আমরা কোনো বেজাল টেজাল কোনো ঝামেলা টামেলা দেখছি না। তানে মিসেসে রেগার কাম গেছলো, রেগার কামের থেকে আয়া এই অবস্থা দেখছি। তানে বয়সটা আনুমানিক 50-52 এমন হইব আর কি। ও মেয়ে আছে দুইজন। এই জায়গাটার নাম হলো উত্তর চরিলাম বনকুমারী স্কুলের সাথে আর কি। পুলিশ এখন পর্যন্ত আসে না। The police of Bishalgarh Police Station rushed to the incident place on receiving the information and started taking investigation to the case. Reported by Jivan from Bishalgarh, Chini Khorang. 17 voters of three families left BJP and joined with Congress through a ceremony on Tuesday. Congress President Deepak Chakraborty and Assistant Secretary Habil Mia welcomed the newcomers by handing over the party flag. On this day, a party joining ceremony was organized at Sonamura Congress office, where 17 voters of three families left the BJP and joined with Congress on Tuesday. Congress President Deepak Chakraborty and Assistant Secretary Habil Mia, Minority Cell Chairman Rulamin Khandakar, Boxanagar Congress member Abul Khair, and others welcomed the newcomers by handing over the party flag. Boxanagar বিধানসভা কেন্দ্রে তিনজন বিজেপির বিশিষ্ট নেতৃত্ব ভারতীয় জাতীয় কংগ্রেস দলের নীতি এবং আদর্শের প্রতি ওনারা আগ্রহান্বিত হয়ে বিজেপি দল ত্যাগ করে আজকে কংগ্রেস দলে জয়েন করেছেন। তাদের মধ্যে মানিক্যনগরের টনি মগ, ফকিরাদলা গাঁও পঞ্চায়েতের কবির হোসেন এবং করালিয়ামুড়া এনসি নগরের ফারুক হোসেন। ওনারা এই তিনজন ভারতীয় জাতীয় কংগ্রেসে যোগদান করেছেন এবং এই তিনটি পরিবারের 17 জন ভোটার নিয়ে ওনারা আজকে কংগ্রেসে জয়েন করেছেন এবং আমরা আশা করি আগামী দিনে ওনাদের স্ব স্ব গাঁও পঞ্চায়েতে ওনাদের কর্ম প্রচেষ্টায় কংগ্রেস দলের শ্রীবৃদ্ধি ঘটবে। Bureau Report, Chini Khorang. The villagers organized a roadblock in Kadamtola to Dharmanagar Road in protest demanding for road reconstruction on Tuesday. Police rushed to the protest on receiving the information. It was learned that the villagers informed the area MLA and many other representatives regarding the bad road condition of Ichai Jaipur area from over a long years. But no initiative has been taken till date, which is why, with no other option left, the villagers were forced to organize a roadblock in Kadamtala to Dharmanagar Road in protest demanding for the road reconstruction on Tuesday. প্রধান member কতদিনও কইছে না, কইলা, অইবো, অইবো, কইলা, নিবা। এখন আবার রাস্তা অইছে না। কত বছর ধরে খারাপ? 40 বছর থাকি। 40 বছর ধরে খারাপ? 40 বছর থাকিয়া। এটা কোন গ্রাম পঞ্চায়েত? আর জায়গাটা কিতা ধরে? এই রাস্তাটা জায়গা কিতা ধরে? ইসাই জয়পুর। ইসাই জয়পুর। রাস্তাটা কত বছর ধরে খারাপ? 40 বছর। এটা জানাইছইন নি? প্রধান মেম্বার উম্বার এরা জানাইছইন? এমএলএ জানাইন নি? এমএলএ জানাইন নি? এমএলএ? এমএলএ মাটি কয় টুকরি ফালাইয়া গেছইন। এমএলএ রে জানাইছইন নি? এমএলএ আইয়া কত মাটি কাটিয়া গেছে। আর এরপরে রাস্তা হইছে না? 2 বছর আগে কইছেন, 2 মাসের মধ্যে রাস্তা হইব। আর ওখানে কাজ ধরা হইছে না? না, কোনো রাস্তা হয় না। যাদবলাল নাথ। যে রাস্তার উপরে বইছইন, এই রাস্তা কইতে কই গেছে? Police rushed to the spot on receiving the information. The commuters and many large and small vehicles were stranded on both sides of the road due to the protest. Bureau Report, Chini Khorang. The locals of Bishramganj Borjala organized a roadblock in Chechurimai Road over the issue of spreading bad smell from the poultry farm all over the village. Sepahijala DM Dr. Siddharth Shiv Jaiswal reached at the spot on receiving the information. Intense situation arise over the issue of domestic farming in the village premises. It is worth saying that broiler farm or any other domestic farming should be located far from the village areas, taking precaution to prevent from bad smell and any kind of sickness. As such, a complaint has been made towards Ratan Debnath, who opened broiler farm in Bishramganj Borjala area, which is located in the village premises. Consequently, the villagers are suffering from bad smell and many mosquitoes attack, which is why locals of Bishramganj Borjala area organized a roadblock in Chichirimai Road on this issue. Health को लेकर कोई न्यूसेंस था, यहाँ पे इंक्वायरी हो रखी थी। Pollution control board से इनको वार्निंग दिया गया था, इन्होंने कोई करेक्शन नहीं किया है। करेक्शन नहीं किया है तो आज उसका दोबारा इंस्पेक्शन करा के क्लोज करा देंगे पब्लिक। পোল্ট্রি ফার্মের লাগি মাছির লাগি তো থাকতে পারে না মানুষে, খাইতে পারে না। এরপর দুর্গন্ধ আছে। হ্যাঁ, তাহলে 1 বছর হয়েছে, এরপর যে তো মাইনা হয়েছে, এরপর 2 মাসের আগে টাইম দেওয়া হয়েছে, আপনি কি করবেন করেন। 15 দিনের টাইম দাও, ঠিক আছে, 15 দিনের টাইম দিলাম। 15 দিন পরে আবার 2 মাস টাইম দিলাম, 2 মাস টাইম দিছে পরে তাইলে কোনো কিছু করলো না। ডেলি গিয়া কিতা জানি একটা কথা পাতা ওষুধ দেয়, দিলে মাছিটি মরে আবার পাতা পড়ে। হ্যাঁ, কেউ খাইতে পারে না। হ্যাঁ, কখনো আমি বাড়িতে আইছি কাজের থেকে, আমরা দিন মজুরি খাই না মানুষ, পরিশ্রম করে যদি ভাত খাইতে পারি, তাহলে আমরা দুনিয়ার বাচ্চা লাভ কিতা? আমার মারা মেলে। A notification was also issued in his name from the administrations to bring solution to the public disturbance. However, he did not care about the order. District Magistrate of Sipahijala gave details information regarding the incident. Reported by Jivan from Bishalgarh, Chini Khorang. A review meeting was held at Khowai DM Conference Hall in presence of Minister Sudhangshu Das on Tuesday. Khowai DM Rajat Pan, Khowai District Council President Aparna Singh Roy, Khowai Magistrate Charu Barma, Khowai Municipal Council Chairperson Debashish Nath Sharma, Khowai Panchayat Samiti Chairperson Tinku Bhattacharya and other officers were present. Speaking at the review meeting, Minister Sudhangshu Das said that this is the first time a review meeting of Khowai district was held for the 2025 to 26 years. The discussion was held about the proposed budget and several other important issues. আজকে আমাদের fishery department, এআরডিডি এবং এসসি ওয়েলফেয়ার ডিপার্টমেন্টের 2025-26 অর্থ বছরের খোয়াই জেলায় প্রথম রিভিউ মিটিং হচ্ছে। এটা আমাদের একটা রুটিন প্রোগ্রাম। আপনারা জানেন, আমরা প্রতি বছর দুইবার করে জেলাভিত্তিক আমরা রিভিউ মিটিং করছি। এই রিভিউ মিটিংয়ের মূল উদ্দেশ্য হচ্ছে এই জেলায় 24-25 অর্থ বছরে আমরা যে অর্থ বরাদ্দ করেছিলাম বা যে স্কিম প্রজেক্ট হাতে নেওয়া হয়েছিল, সেটা কতটা বাস্তবায়িত হয়েছে, এই বিষয়ের উপর আমাদের আলোচনা হবে। এর সাথে সাথে 25 এবং 26 অর্থ বছরে আমাদের সরকারের পক্ষ থেকে যে বাজেট বরাদ্দ করা হয়েছে, আমরাও যে স্কিম হাতে নিয়েছি, কিংবা central government sponsor যে সমস্ত স্কিম আছে, state government sponsor যে সমস্ত স্কিমগুলি রয়েছে, বিশেষ করে এই জেলার যারা মৎস্য চাষী আছেন, প্রাণী পালক আছেন, তাদের স্বার্থে যেগুলি আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি, সেটা কিভাবে কাজ হচ্ছে, কতটা হয়েছে, সেই বিষয়ের উপর আমরা আলোচনা করব। এর সাথে সাথে এই জেলার যারা এসসি কমিউনিটির লোক আছেন, তাদের জন্য আমাদের দপ্তরের পক্ষ থেকে, এসসি ওয়েলফেয়ার ডিপার্টমেন্টের পক্ষ থেকে যে সমস্ত পরিকল্পনা হাতে নেওয়া হয়েছে, বিশেষ করে ছাত্রছাত্রীদের স্কলারশিপের বিষয়, এসসি কমিউনিটির তাদের ইকোনমিক্যাল ডেভেলপমেন্ট বা সামাজিক উন্নয়নের জন্য আমাদের যে পরিকল্পনা আছে, সেগুলিকেও বাস্তবায়িত করার লক্ষ্যে আমাদের এই মিটিং। মূল বিষয়, আমাদের আজকের এই মিটিংয়ের সিদ্ধান্ত হবে এই জেলাকে বিশেষ করে ফিশারি এবং এআরডিডি ডিপার্টমেন্টের মাধ্যমে কিভাবে সর্বোচ্চ সুবিধা পৌঁছে দেওয়া যায় এবং মাছ, মাংস, ডিম, দুধের উৎপাদন কিভাবে বৃদ্ধি করা যায় এই জেলায়, আমাদের যেটা চাহিদা আছে সেটাকে কত দ্রুত পূরণ করা যায়, এই বিষয়ের উপর আমাদের একটা সিদ্ধান্ত হবে। এখানে উপস্থিত বিভিন্ন জনপ্রতিনিধিগণ আছেন, অফিসিয়ালরা আছেন, তাদের সবার পরামর্শ আমরা চাইব এবং একটা কংক্রিট বা একটা ফ্রুটফুল ডিসকাশন হবে এবং একটা সিদ্ধান্তে আমরা উপনীত হব, যাতে এই ডিপার্টমেন্টের মাধ্যমে বেশি থেকে বেশি মানুষকে সুবিধা পৌঁছে দেওয়া যায়। Reported by Biplab from Khowai, Chini Khorang. The state-based Yoga Day program will be held at the indoor hall of the International Fair Complex in Hapania. Chief Minister Dr. Manik Saha will be present as the chief guest at the program. June 21st is International Yoga Day. This time, the Prime Minister of India has emphasized on celebrating Yoga Day in 1 lakh places in the country. 10 countries of the world have decided to jointly celebrate this Yoga Day. It has been decided to set up yoga parks in 1000 places across the country. Media কর্মী যারা উপস্থিত হয়েছেন, আপনাদের সকলকে শুভেচ্ছা জানাই। এবং আমরা আমাদের দুটো দপ্তর, বিশেষ করে আমার স্পোর্টস দপ্তর এবং social welfare, social education, এই দুটো দপ্তরেরই কিছু কিছু বিষয় আপনাদের সামনে তুলে ধরতে চাই। প্রথম বিষয়টা হলো, আপনারা সকলেই জানেন, এই 21 তারিখ আন্তর্জাতিক যোগা দিবস 2025 যেটা মানানো হবে। এবারের যে থিমটা হচ্ছে, এটা হলো Yoga for One Earth, One Health, অর্থাৎ এক পৃথিবী এক স্বাস্থ্য। এই থিমের উপরেই এবার গোটা দেশে এই যোগাটা পালন করা হয়েছে। এবং প্রধানমন্ত্রীজি নরেন্দ্র মোদীজি এবার তিনি জোর দিয়েছেন যেন আমাদের গোটা ভারতে 1 লাখ জায়গাতে যোগা এই যে অনুষ্ঠানটা করা যায়, এরকম একটা সিদ্ধান্ত নেওয়া হয়েছে। এবং 10টা দেশের, পৃথিবীর 10টা দেশের সঙ্গে যৌথ উদ্যোগে এই যোগাটাকে পালন করার এরকম একটা সিদ্ধান্ত হয়েছে। এবং গোটা দেশে 1000 এরকম যোগ পার্ক তৈরি করা আরও সিদ্ধান্ত করা হয়েছে যে এই দিন থেকে যেন 1000 এরকম যোগ পার্ক, সকালবেলা যেখানে যোগা করবেন মানুষে, এরকম একটা সিদ্ধান্ত হয়েছে। আমরাও প্রয়াস করবো আমাদের রাজ্যে এরকম করা যায় কিনা। তো আমাদের এই যোগা যেটা আমরা পালন করি, আমাদের রাজ্যভিত্তিক যেটা পালন করা হয়, আমরা কয়েক বছর ধরে, আপনারা জানেন, আমাদের হাপানিয়া ইন্টারন্যাশনাল যে মেলা গ্রাউন্ড যে হলটা রয়েছে, সেই হলেই আমরা ইনডোর হলে সেটা পালন করছি। এবারও সেখানে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী উপস্থিত থাকবেন, চিফ সেক্রেটারি উপস্থিত থাকবেন, ডিজি সাহেব উপস্থিত থাকবেন। সেখানে আমরা এই অনুষ্ঠানটা পালন করব এবং সারা রাজ্যে প্রত্যেকটা জেলার প্রধান শহরেও অনুষ্ঠিত হচ্ছে, প্রত্যেকটা সাব ডিভিশন শহরেও অনুষ্ঠিত হচ্ছে এবং ব্লক স্তরেও এটা আমরা ব্যাপকভাবে প্রচার প্রসার চালিয়েছি, সেখানেও যেন এই অনুষ্ঠানটা হয়। এছাড়াও আমাদের হাপানিয়া মেলা গ্রাউন্ডে ওই দিন ওই ভেন্যুতেই একটা রক্তদান শিবিরও আয়োজন করা হবে স্পোর্টস দপ্তরের পক্ষ থেকে। এবং বাকি সারা রাজ্যে যেখানে যেখানে যোগা পালন করা হবে 21 তারিখে, 20 তারিখে সেখানে স্বচ্ছ ভারত পালন করা হবে, স্বচ্ছতার উপরে জোর দেওয়া হয়েছে। তো আমাদের এই যোগা উৎসবের জন্য আপনাদেরকে আমন্ত্রণ জানাই। সকাল 7 ঘটিকায় মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী সেখানে উপস্থিত থাকবেন এবং এই যোগাতে তিনি অংশগ্রহণ করবেন। আপনারাও সকলে আসবেন এবং এই যোগা যে অনুষ্ঠানটা, সেটা যেন গোটা রাজ্যে প্রচার প্রসার হয়। আর এবার সবচেয়ে বড় যেটা হলো, গোটা দেশে কিছু কিছু জায়গা, স্পেশাল জায়গাকে আইকনিক যোগা সেন্টার হিসাবে সেখানে যোগা পালন করা হচ্ছে। Report ebe Pranab from Agartala, Chini Khorang. শতাংশের উপরে যারা দিব্যাঙ্গ, যাদের Today's news has come to an end. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift pho mainai, phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o, tei gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yapharo. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival, শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যার সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইছে, আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি। আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে। প্রকল্প বাস্তবায়নের সকল রকম সহযোগিতা করবে বিদ্যুৎ দপ্তর। রাজ্য সরকার আপনার পাশে রয়েছে। কৃষকেরা সরাসরি জমির প্রমাণপত্র নিয়ে নিজ নিজ পঞ্চায়েত অথবা ট্রেডার দপ্তরে এবং দপ্তরের বিভিন্ন জেলার শাখা অফিসে আবেদন করে এই প্রকল্পটির সুবিধা গ্রহণ করতে পারেন। আত্মনির্ভর ভারতে কৃষকদের আত্মনির্ভর করে কৃষিজ ফসলের উৎপাদন ও আয়কে দ্বিগুণ করতে পিএম কুসুম যোজনা এক যুগান্তকারী প্রকল্প। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangjak samo joto purchase no assured gift pho mainai, phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o.